Bonnie and I wish you a Happy New Year's from Taiwan. 祝福大家新年快乐！我们在台湾。Yay! Best wishes for health and poetry in 2024. මේ 2023 වර්ෂය අවසාන භාගය. ඇත්ත වශයෙන්ම දැන් අපේ ජනවාරි ඉඳලා දෙසැම්බර් වෙනකන් මෙච්චර කාලයක් අවුරුද්දක් පුරා අප අතරින් යම් දේවල් ක්‍රියාකලාප සිදු වෙන්නේ නැති. ඉතින් 2023 වර්ෂය සම්පූර්ණයෙන්ම අපේ බුදුරන් වහන්සේ දේශනා කළපු ධර්මයේ අනුව අශ්‍රලෝක ධර්මයේ අනුව අපි කාටත් ලාභ අලාභය සායස නිന്ദා ප්‍රශංසා මේ හැම දෙයක්ම කීර්ති අපකීර්ති මේ හැම දෙයක්ම ලැබෙන්නේ නැති. ඉතින් එය අපි එක සමානව විසඳගෙන ජීවත් වෙන එක තමයි අපේ ජීවිතයේ සාර්ථකත්වය. ඉතින් මේ 23 ඉවර වෙලා 24 ලබන්නා වූ අවුරුද්ද ඊටාම ජය සාර්ථක හැම කෙනෙක්ටම සුබවාදී ජයමද අවුරුද්දක් වේ කියලා මම ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඔබ හැමතෙම තෙරුවන් සරණයි. Hello, it's me Shashwati Mushuddi from Calcutta University Department of Pali, wishing you a very very happy new year 2024. বাংলা থেকে আমি সকলের জন্য ইংরেজি নববর্ষ 2024-এর আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা জানাই। সকলে ভালো থাকবেন, সকলে সুস্থ থাকবেন, be happy and healthy. Health is the most important thing in this world we have seen in the corona period. আমরা ভগবান বুদ্ধের যদি বাণী এখানে অনুসরণ করি, যদি আত্মস্থ করতে পারি, তাহলে তার অনেকগুলো বাণীর মধ্যে যে একটি বাণী আমরা ভীষণভাবে আমাকে আকৃষ্ট করে, সেটি হলো নহি বেরেন বেরানি সম্মন্তি দকুদাচনম অবেরেন চ সম্মন্তি এসা ধাম্মা সনাতন। অর্থাৎ কখনো বৈরিতার দ্বারা বৈরিতা সমাপ্ত হয় না, অর্থাৎ শত্রুতার দ্বারা শত্রুতা সমাপন হয় না, একে মৈত্রীর দ্বারাই সমাপন করা সম্ভব হয়। অর্থাৎ হ্যাট্রেড নেভার সিজ হ্যাট্রেড, but it sees by the loving kindness. Loving kindness is the most important thing in this world. When we will follow the loving kindness in our own life, we will feel it, then the world will be happy and the world will become very peaceful. এবং তখনই আমার মনে হয় যে রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর স্বয়ং যে যিনি অনুরাগী ছিলেন ভগবান বুদ্ধের, যিনি কিনা এই ভগবান বুদ্ধেরই অনুসরণ করে এবং তার সমস্ত দর্শনকে আত্মস্থ করে যিনি সমস্ত তার লেখনীর মধ্যে দিয়ে ফুটিয়ে তুলেছেন গৌতম বুদ্ধের সমস্ত আদর্শ, সেই রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের যখন আমরা এই বাক্যটি শুনি যে বরিশ ধরা মাঝে শান্তিরও বাণী, তাহলে বরিশ ধরা মাঝে শান্তিরও বাণী একমাত্র ভগবান বুদ্ধের বাণী তিনি উল্লেখ করতে চেয়েছেন, তিনি বোঝাতে চেয়েছেন। কাজেই আমরা যদি এই শত্রুতারই অবসান করে দিই, তাহলে তো বরিশ এই পৃথিবীটা সত্যি সত্যিই সুন্দর হবে, সত্যি সত্যিই এটি একটি শান্তিপূর্ণ জায়গা হবে। আমি আশা করব যে এই 2024 পৃথিবীতে শান্তি নিয়ে আসুক, স্বস্তি নিয়ে আসুক এবং সুস্থতা নিয়ে আসুক প্রত্যেকটি মানুষের মনে এবং অন্তরে। সকলকে আবারও ইংরেজি নববর্ষের প্রীতি শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা। সকলে ভালো থাকবেন। বাই। I'm so happy to meet you, Smita, and I bless you and all the people who are living in the rest of the world to have a happy and a prosperous life. And wish you all the best for 2024. Thank you. ନୂତନ ବର୍ଷ ହାର୍ଦ୍ଦିକ ଅଭିନନ୍ଦନ। ଏହି 2024 ମସିହା ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ସୁଖମୟ ହେଉ, ମଙ୍ଗଳମୟ ହେଉ, ସୁଦୀର୍ଘାୟୁ ହେଉ। ୱିଶ୍ ୟୁ ଏ ହାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର 2024। ලබන්නා වූ මේ නව වසර 2024 සුබම සුබ වසරක් වේවා කියා ලෝකපාලී ශ්‍රී ලංකාවාසී සියලු දෙනාටම ප්‍රාර්ථනා කරමි. සියලු දෙනාටම ආයුබෝවන්, තෙරුවන් සරණයි. අපි නව වසරක් උදාරන අවස්ථාවේ
අපි හිතන්න ඕන මේ නවවසර කියන්නේ මොකක්ද කියලා. නවවසර කියන්නේ අපේ ජීවිතේ තවත් කඩේමක්. අපි සිතුම් පැතුම් එදිනදා කටයුතු වල සුභවාදී වෙනසක් කරන්න අපි සිතා අධිෂ්ඨාන කළහොත් එය අපේ සියලු දෙනාගේම ජයග්‍රහණයක් වේවි. නවවසරේ සිතුම් පැතුම් ඒ විදිහට වෙනස් කරගන්න අපි යමක් වැරදි දේවල් කරා නම් මෙතෙක් එය නිවැරදි කරගන්නත් හොඳ දෙයක් කරා නම් එය තවදුරටත් වැඩි දියුණු කරගන්නත් නවවසර අපි අවස්ථාවක් කරගමු. එයින් රටට සමාජයට ජාතියට ලොකු මෙහෙයක් වේවි. ඒ වගේම අපි ගැන හිතනවා වගේම ලෝකය ගැන සමාජය ගැන රට ගැන හිතන්න සුභවාදීව හිතන්න අවශ්‍යයි. අපේ සමාජය වෙනුවෙන් රට වෙනුවෙන් ලෝකය වෙනුවෙන් මොනවා හරි දෙයක් කරන්න පුළුවන් නම් එය අපේ නවවසරේ ලොකු ජයග්‍රහණයක් වේවි. ඒ ගැන සිතන්න සියලු දෙනාටම සුබ නවවසරක් වේවා. ලැබුවා වූ 2024 නව වසර ලෝකවාසී සියලු දෙනාට සුබ නව වසරක් වේවා. තෙරුවන් සරණයි. Namo Buddhaya, my name is Benisha and I wish for all of you a very happy new year 2024. May whatever you have wished for in the last year to gain spiritually as well as materially in this existence, may all that come to fruition in this year. May your practice of Shil Samadhi Pragya be seasoned. May Dhamma rise in you and may you receive the supramandan fruit of Sotapanna Sakadgami Anagami Arhat in this coming year. As well as I also wish you a very good stable material life in which you have good health, happiness, wealth, peace, joy, wisdom and support of all your loved ones and relatives. May your loved ones and relatives and friends and everybody around you also be happy and free from sufferings. Wherever you go and come, may all your journeys be safe and may you always be protected by all the devas and your guardian deities, and may all your goals which you have set for yourself for 2024 begin in a very enthusiastic way. Whatever is left undone in 2023, may it get fulfilled, and may you receive the holy protection of triple gems always, and may you never fall into woeful plains anytime, and may you always be peaceful, pure, happy, full of positive thoughts throughout the year. Every time may your mind be in the peaceful state irrespective of all the ups and downs of life, and may you have all the courage to face up all the challenges with an equanimous and mindful state of mind and body. Keep practicing meditation and may you reach the supreme bliss of Nibbana soon. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo Buddhassa. Happy New Year 2024 again. Peace be with you, love be with you, happiness be with you, wisdom be with you. All the types of prosperity, mental, spiritual, physical, be with you. Sada sukhi ho, sabhi dukho se mukta ho. Namo Buddhaya. ලබන්නා වූ නව වසර ලංකාවාසී ලෝකවාසී සියලු දෙනාටම සුබම සුබ නව වසරක් වේවා. ලබන්නා වූ 2024 නව අවුරුද්ද ශ්‍රී ලංකාවාසී ලෝකවාසී සියලු දෙනාටම සාමය සතුට සෞභාග්‍ය සම්පත පිරි සුබ නව වසරක් වේවා. ලෝක සාමය උදා වේවා. Hello everyone, this is Jojo Zelaya from Las Vegas, Nevada. I want to take this opportunity to wish you all a very happy new year. May 2024 be filled with love, laughter, lots of adventures, and the blessings of the Triple Gem for all of you. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Aloha. ලබන්නා වූ නව වසර ශ්‍රී ලංකාවාසී ලෝකවාසී සියල්ලන්ටම සෞභාග්‍යයෙන් සපිරි සුබම සුබ නව වසරක් වේවායි
ඉත සිතින් ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ரொம்ப ரொம்ப ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಎಲ್ಲರಿಗೂ புது ವರ್ಷದ ಶುಭಾಶಯಗಳು नया वर्ष 2024 को सबले शुभकामना शुभ අලුත් අවුරුද්දක් වේවා. शुभ नव वर्ष नया साल आपको बहुत बहुत तहे दिल से मुबारक हो. ලබන්නා වූ 2024 නව වසර ලෝකවාසී සියලුම දෙනාට සතුට සාමය සෞභාග්‍ය පිරි වාසනාවන්ත වසරක් වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. Hi, I am Jayalat Soisa from Sri Lanka. This is my New Year wish for everyone in this world. I wish everyone a happy, prosperous and peaceful New Year 2024. Thank you. ලබන්නා වූ නවසර ලෝකවාසී සියලු දෙනාටම සුබම සුබ නවසරක් වේවා. තිරුවන් සරණයි. Namo Buddhaya. Greetings to all. My name is Sanghamitra Narendra Chauhan. I am from India. I wish you a happy new year. May the blessings of Buddha be with you to make your dreams come true this year. Sadhu, sadhu, sadhu. Bye bye 2023. Welcome 2024. ආයුබෝවන් ලබන්නා වූ නව වසර ඔබ සැමට සාමය සතුට පිරි වාසනාවන්ත සුබ නව වසරක් වේවා. ලබන්නා වූ 2024 නව වසර ලෝකවාසී සියලුම දෙනාට සාමය සතුට සෞභාග්‍ය පිරි වාසනාවන්ත නව වසරක් වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. Namo Buddhaya. Hello friends. Wishing Dhamma USA team and all friends around the world a very happy, healthy and a peaceful new year. Happy New Year. May this year bring you joyful moments. आप सभी को वैधनी परिवार की ओर से नए साल की शुभकामनाएं. नवीन वर्षाच्या हार्दिक शुभेच्छा. Happy New Year once again. Happy New Year, everyone. I wish you a year filled with joy, peace, health, wisdom, and awakening. आपणास व आपल्या परिवारास हे नवीन वर्ष सुखाचे, समृद्धीचे, आनंदाचे व समाधानाचे जाओ हीच बुद्धचरणी प्रार्थना. ලෝකේ හැමදාම වෙනස් කරේ ශක්තිමත් මානසිකත්වයක් තියෙන මිනිස්සු ගත තීරණ වලින්. හැබැයි ඒ හැම තීරණයක්ම යහපත් තීරණ වුණේ නැහැ. ඉතින් අපි මේ අලුත් අවුරුද්දේ අදිස්ථාන කරගමු අපේ මනස ශක්තිමත් කරගෙන යහපත් තීරණ ගැනීමට. එම තීරණ Tamanටත් අනුන්ටත් අයහපතක් විය යුතු නැහැ. න අත්තබ්බ්‍ය බාධාය සංවත්තති න පරබ්බ්‍ය බාධාය සංවත්තති න උභයබ්බ්‍ය බාධාය සංවත්තති. In the new year, let's make strong decisions that bring joy and happiness without harming ourselves or others. Wishing you a very happy, peaceful and prosperous New Year 2024. My name is Ananda Mahinkanda from Samahita Nature Foundation and Dhamma USA. Theravada Buddhist Studies.